Dati ito, pero manipod barangay 13 San Nicolas, natiliwan, tiya paltog, caliber 9mm, kanakadado balbala. Iti red light area, iti barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Kaya nga ron, iti report, manipod tinamo ito ibiyang, babae di police report. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Mapilaan ti kaso o panagsalungasing ti RA 10591 when a Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulation Act iti may sa Tubero, Kalpasan, anatiliwan ti paltog iti red light area iti barangay 16 San Marcos, San Nicolas, Ilocos Norte. Naamuan at iti Tubero katagtawin 38 ken residente iti barangay 13 San Eugenio, San Nicolas, Ilocos Norte. Nakumpiskar ken kuana ti may sa caliber 9mm sa ngapulo ket may sa abala ken may sa magazine iti naso a paltog nga ada iti karga ng inyamabala. Ti suspected adan iti kustudyar ti San Nicolas Municipal Police Station ken may sagsaganan ti kaso kontra ken kuana. IFM News.